IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Plano ti lokal gobyerno ti syudad Tilawag ang mapasilawan di kiti nagduduma kalsada. Daytoy tinbatad ni Lawag City Mayor James Brian Alcid. Inlawlawag na adi kiti nagduduma kalsada iti syudad Tilawag ket sa nabagi amin itilawag. Kunana adi kitoy ket bagi ti nasyonal bagi ti probinsya ken bagi iti city ket itoy nga inbatad na nga iti prioridad da ket iti city ken kunana nga addan iti nakalaan a pundo digitoy tapno mapasilawan. Kasi ako ilawlawag ko. Dito imin naduma-duma kalsada ti within our jurisdiction hanggang bagi. Bagi ti national, bagi ti provincial, at bagi ti city. So ti priority tayo sige city. At pundo tayo na po makita yun to silawan tayo ti naduma-duma kalsada iti lawagin. Ngayon di naduma section silawan tayo manen. Mainay giti daytoy kuna ti mayor nga ito muna abat sa plano da masilawan ket iti kalsada iti sango ti dakkel amol iti syudad ken kasama iti partes ti Airport Road. Inayon na ang nakikoordinar da iti Department of Public Works and Highways ket ditoy adinamag da no apay asanda mapasilawan ti naso a kalsada ket ditoy ngayon batad ti DPWH ngawan iti pondo ken kunada apasilawan danto iti naso nga Airport Road. Dito first batch na masilawan at silaw to tasango ti SM may kanto na po dito yung Airport Road talaga. That's the future plan of the city government. Dito yung Airport Road na po National Highway. So nakikoordinate at ti DPWH na po dito pa silawan. So kunada ang may pondo sa silawan kanto. So dito po ti medyo nang i-delay so nga sublite ka DJ but let's be innovative and proactive kasi nga ron no, habang tapno hanga redundant iti gastos ti gobyerno apo ano hanga redundant hanga madoble-doble ta sayang no umay iti listaan iti DPWH ika kunada nga dili project ni dapatag-adjust kami nga city tapno hanga sayang iti gastos kasi no makita yo apo ada DJ kalsada nga duwa-duwa silaw na ada bagit national ada bagit local jacket ka di mapasama so every time kung marginalistaan da po agad adjust kami so ang supplemental budget kami ang alignment kami so dito napasama ka dito nga kalsada po so masilawan tayo ito hantay kaya silawan namin na po tabasin mo tipong Dudu City compared to DPWH so nga ananosan tayo ako. Ingunam-gunam ti mayor nga iti agdama kalsaan da mapasilawan amin kapuan ng tabas city pundo ti syudad nga may pasigurado na ang mapasilawan digiti prioridad ang mapasilawan. Para iti IFM News Idol Rain Santos Tatak IFM IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.